Ócáid na hoíche anocht dáiríre, tá, is cúis cheiliúradh atá againn agus teastaíonn uainn ceiliúradh a dhéanamh, bhí bliain iontach againn ach chomh maith leis sin teastaíonn uainn aitheantas a thabhairt do chuid dos na himreoirí is fearr a d'imir riamh don gclub, chuige sin atá sé ann agus má bhailímid cúpla pingin agus sin á dhéanamh don gclub tá sé go diail níos fearr ná san. Tá aithne agam orthu ó bhíodar ina leaideanna óga ó thosnaíodar ag imirt caide agus bhíos leo feadh na blianta aníos, traenálaí fé aois suas go dtí mionúr agus ansin nuair a bhí an ré glórmhar na Gaeltachta ann, Bhíos mar chathaoirleach ar an cumann so tá sean-aithne agam orthu agus ar gach aon rud a bhaineann leo. An-oíche don club is dócha ar dtús ach an-oíche dos na leaids chomh maith chun ceiliúradh a dhéanamh ar an na blianta fada atá curtha isteach ages na leaids don Ghaeltacht do Chiarraí agus is dócha an an meas atá againn ar fad orthu. Beidh slua iontach ón nGaeltacht anseo anocht agus agus fud fud na tíre beidh siad anseo. Bhí na deartháireacha an-an-thábhachtach don gclub agus don chontae ar fad chomh maith, you know. Leis an méid atá buaite acu, n'fheadar cé mhéad bonn uile-Éireann atá buaite acu, tá sé just dochreidte. Éacht stairiúil atá déanta acu agus don gceathrar acu anois a bheith in airde an stáitse an oíche anocht, beidh an-oíche ar fad don gcleas anseo in Óstán Ghleann an Iolair. Bhuamar Craobh Idirmheánach, táimid tar éis Craobh na Mumhan a bhuachtaint, Craobh Chiarraí Thiar, táimid sa chluiche ceannais Roinn 1 in aghaidh Dr Crokes. So, is dóigh liom go bhfuilimid tar éis cúis a thabhairt do mhuintir na Gaeltachta teacht amach agus tacaíocht a thabhairt dúinn arís. Agus buíochas le Dia, tá siad ag teacht amach, tá siad ag fáil busanna ón Daingean agus le cúnamh Dé, tá cluiche leathcheannais romhainn amach anois, nílimid ach féachaint air sin ach cúis mhór áthais dúinn anocht. Tá na héinne anseo ón nGaeltacht agus táimid ana-mhórálach as san. Bhuel, bród an chéad mothúchán a thagann chugam is dócha agus buíochas, ana-bhuíoch don gcumann, dos na héinne a chabhraigh an oíche seo a reachtáil. Go speisialta is dócha an coiste, tá's agam go raibh ana-bhaint aige Dara Cinnéide leis agus tá sé ana-dheas gur féidir linne mar chlann, mar dheartháireacha, rud éigin a thabhairt thar n-ais don gcumann agus feachtas bailiúchán airgid atá anso anocht agus tá's agam go bhfuil an-chuid airgid bailithe agus ar son na cúise, ar son gort nua a bheidh á thógaint thiar in aice le Gallarus chun leanaí, leanaí óga eile a spreagadh ar aghaidh. Bhuel, tá sé ana-dheas an dream óg a bheith ag teacht suas, you know, agus caithfimid, caithfimid fanacht leis an dream óg, you know, anois agus beimid ag brath orthu. Tá muintir na Gaeltachta go hiontach ar fad ó thaobh tacaíochta. Nuair a bhíonn rath ar an bhfoireann, tosnaíonn siad ag cniotáil caipíní agus tosnaíonn siad ag déanamh rudaí aisteacha neamhghnáthacha agus is mór againn a leithéid. Tugann siad an-tacaíocht dúinn i gcónaí agus na leaideanna óga atá ag imirt anois, níl sé sin feicthe acu. Bhíodar san ina leaideanna óga nuair a bhí muidne ag imirt agus tá sé deas mar a chasann an roth i gcónaí agus tá muintir na Gaeltachta ag tabhairt na haon spreagadh.